Бүгүн сааскы Ньукуолун күнэ сахалар бу кэҕэ этэр мутукча көҕөрө сайын саҕаланар күнэ диэн этэллэр. Бырааһынньык ньуучча норуота кэлиититтэн бу күн Николай Чудотворец күнүгэр христианство итэҕэлин ылыныыттан саҕаламмыт Ньукуолун күнэ алаадьы астаныллыахтаах кус миинэ буһарыллыахтаах. Сахаларга бу саҥа дьыл саҕаланар кэмэ кыстык түмүктэнэн күөххэ үктэнии буолар. Ньукуолун иннинэ хаһаайкалар тиэргэннэрин хомуналлара ааспыт сыллаах оту матан кута оттон буруо таһааран ыраастаналлара. Ньукулун күнүн Ньурба улууһун Октябрьскай нэһилиэгэр бэһис сылын Ньургуһун күнэ диэн бэрт сэргэх тэрээһининэн уруйдуу көрсөллөр. Бу күҥҥэ түптэ унаар буруота сүрэҕи сылаанньытар оҕо аймах көрүлүү көтөр. Сандал саас билиэтэ сайын илдьитэ буолбут Ньургуһун сибэкки туһунан ырыа ылланар, хоһоон хоһуллар. Ньургуһун күнүн тэрийээччинэн Антоновка орто оскуолатын төрүт култуураҕа учуутала Тамара Федорова буолар. Сиэри-туому үөрэтэбит, айылҕаҕа сыһыаны, ньургуһуну харыстыахтаахтарын туһунан тиэрдэ сатыыбыт. Уонна түөлбэлэр манна оскуола оҕолоро.